My talk is about to start now. Yeah. You too. Okay, just akapiu di talk pira bam, chiu pagu pana talk pi de, pana speaker kamrabo se Zoom account ha tu haili palak thiu bam ya tu mi bam bai da. I nai bam sam chiu se pawan na kiu mi, pa Zoom account di pala mi chiujiu tu minute nia an kha tu excuse khai no, poina urgent busy no. Minute nia. Sui, sui, WhatsApp hai. Chiu kumra. Tuhoi Manipur ga aliu Delhi kum lam wang sira, wi pandemic gu protocol di di bamsa. Ira sima. Sikhai makge. Oh, Nagaland, Manipur gu di bamsa. Next month. Taraling bamda. Okay, wide, chiusara liu. Thainai gu talk chiu sura kam khe. Pawan di kiu mine, chiujiu liu gu mai di wang bam, pabui ra khang mide, chiu leng wang ni ni mai chiu wang, chamai participant di san khang sune chiu malumme. Chiujiu aliu gu chiu samtap wangjiu aliudung thainai talk dinkhai ra piu tu introduce thiukhaijiu, chiujiu chiu pawan paleng chiu pikhai gap chiu mi tane. Chiu aliudung mai kakeng nadi sidi si bam rabo-e. Thainai aliu leng speaker thiukhai rabo se aliu singna Masuangdibo Marenmai. Pa haise tuhai UBS Pune ga Union Biblical Seminary Pune ga pa assistant professor kamjiu bambo-e. Chiujiu paniu thainai aliu leng interesting thiubo aliu gu Liangmai gu enlightenment thiu maksara aliu gu delo. Aliu khuga pageng bambo pagu blessing thiu maksai aliu gu development haise reflect thiubo haise pa, kumbo reflection haise pa dinkhai sune thainai hai. Chiujiu pagu biography thiura ma chiu maksai pagu achievement i point khat chiujiu dinkhai ne pa haise secular lamdi, chiusara theology lamdi haise well qualified mai-e. Aliu Liangmai, pa kummai, mai pampang i ngaodao makhai. Pa MA English, MA English se pa loimbo-e. MA Philosophy di loimbo-e pa haise. Chiujiu MTh Theology, Masters in Theology, Masters degree sum pa chiujiu bamme. Chiujiu pa haise UGC NET declare thiumbo-e English gasu, English subject ga. Chiujiu siron makjiu tuhai theology lam PhD, doctorate di loimbo-e, doctor, pa haise doctorate di theology lam loilu bambo-e. Chiu siron makjiu tuhai secular lamdi English literature ga tuhai PhD takum bamme. Christ University, Bangalore gasu. Chiu pagu haise profile haise very impressive. Chiu pa pagu ariak article kumbo, ariak kumbo raobo publish thiubo di keng bamme. I di pu ken di ken tao tao-e. Very scholar thiubo khao, scholarly thiubo khao-e. Research ga palung khaijiu kambam khao-e thainai aliu gu speaker thiurai, thiukhai ra piu hai. Chiujiu thainai paniu pawan aliu Liangmai Foundation dungniu aliu talk pikhailo chiu approach thiubo tingga paniu willingly, gladly accept thiukhaijiu chiujiu tuhai pagu talk leng jengsu wangkhai bam jengsu dijiu thank you bo-e. Chiujiu paniu dinkhaibo aliudung Liangmai 2000 celebration kamjiu tuhai 2010, tuhai 2020 di wang mide. Chiudi aliudung 2000 celebration kambo gase 2001 to 10 gase aliu Liangmaidung haise decade of enlightenment chiune chiujiu declare kamkhai-e chiu-e. Chiuwi gase wi 10 years lung gase aliudung degu aliu Liangmai thiujiu, community thiujiu, chiu maksai individual thiujiu, degu enlightenment aliu daolo. Chiubo gu lamga pa reflection khangse phungwang birabo-e. Chiujiu katam-tambo pageng bambo aliutu, aliugu reasoning, age of reasoning chiu maksai wa sikhang, sisan khang rabo education lam, human development lam, scientific studies kacheng lam bidi chiujiu develop thiukhang rabo, pageng bambo chiu maksaira kamrabo hina haise pa discuss thiukhai lusune chiujiu malumme. Chiujiu thainai aliugu speaker piu, Maisuangdibou leng, Doctor Maisuangdibou leng chiujiu tuhai pawan pikhaide nangniu. Chiujiu thengdun hai aliudung 5 chiujiu aliudung by 6, 6:30 tang kumbo lungga, loilu raleng. Kamkhai chiujiu nangniu pawan pikhaide tuhai. Oh, thank you jude information maksara, aliugu program kawibo taliu khaibo peng gasuniu committee maidungtu thank you e. Khatdi introduction kawibo tadi pikhai, i kumbo bui makjiu bamdadi naliuniu maning makung khaibo peng gasuniu pawan kawibo aleng pikhaijiu. Tamtambo wa kasibo aliu Lianglong di kengjiu bamme. Kumbo platform ga pawan lu kasuimai, aliu suang lu raimai, maksai aliu suang kam rai ramai kengjiu bamme. Chiudadi, aliu khatdi aleng de pawan pikhaibo peng gasu thank you e. Haichiujiu aliu haorane aliu thank you khe. Haichiujiu Tingwang gu pumtan gasuniu aliu thangna tadi program tadi tadkiu san rane. Thank you. Lungsiatniu pamlan thiu makbo aliu piu Tingwang nangniu pawan kawibo aliu Liangmai nahdungniu pikhaibo kumbo scholar khatdi research gu platform ga aliu wangjiu bamboga ningting sanbo, khat khattu sisanbo, khatdi khat khattu ningting pisan khaijiu, nakendi competition pajiu khatdi aliu kaga, cooperation khatdi coordinate thiu mui lujiu, khat khattu collaborate thiulujiu ngam keng ga tension naboga aliu thank you rane. Pumtan keng-e, haichiu thainai gu program nangniu aliutu chang khakhai, khakhaijiu nagu lungsiat gasuniu wijiu thank you tadkiu ngam rane, padam khai rane. Jesu Khrista zan gasuniu kumjiu keng-e, thank you de. Amen. Okay, screen share kamkhaine. Haichiujiu, agu topic haise Revisiting the Liangmai's Decade of Enlightenment, 2001 to 10 chiujiu khai bamme. Haichiujiu, aliu khamthiu ngao mide. Haibo gu topic haise kahiu puang chiujiu taning ga Liangmai 2000 gu changi ga, gasuniu khoi padbo-e. Haichiujiu haibo gu ariak khuang hai akhu di bamme, haibo gu personal copy akhu bamme, haibo gu pakhuang hai very informative, kaha maidung ra kamsiak karabo-e, Liang gu lamga pa hai kanimdung ra. Dekalno chiusira bamdi bam kren lubo-e, aliu khuga bamdi bam krenbo-e. Haibo copy hai one of the most informative book khat le chiujiu aleng ra lukhaibo-e. Haichiujiu haibo gu book gasuniu, aliu Liangdung khamthiu tanding ga wangluniu sibo program ga wangkhai maidung chiu maksara Liang khamthiu niu suijiu aliu hai, 2001 to 2010 lungga hai, Decade of Enlightenment aliu khuga kawibo wa sisanbo khungkuangbo wan thiu khe chiujiu aliu chapkhai mibo-e. Haichiujiu sigase, haigase page di bamme, page 18 nai 19 ga, first page ganiu, page gasiniu last point, point number 8 gase, lastly, we declare that the first decade of the 21st century as the decade of enlightenment chiukhai bamme. Next page ga tadi, Laren, kanambo ga chaken kasan gu karaibo tingkum 10 tu decade of enlightenment chiujiu chunkhat lungkhat thiujiu senkhaide. Haise ngam thiu Liangdung niu suijiu haise khai mibo-e. Haichiujiu de wangtang mibolo, de patang mibolo, patang makbolo chiubora aliu maning ra bamme, makum ra bamme, makhem thiu ra pageng bamme, wangtang makbo, wangtang lubo khaisan rabo hingra aliu ngamme. Chiudadi aliu kham thiuniu Liangdung hiniu suijiu haibo gu decade kum 10 tu hai decade of enlightenment khe chiujiu chapkhai mibo-e. Haichiujiu, decade of enlightenment, ningting sanbo tingkum 10 chiujiu chapkhai kamibo se enlightenment chiusai ningting daosanbo, maksai ningting pisanbo, wasi sanbo, phiu sanlubo chiujiu kengbo jai ga dinsu ye, ainiu din rabo jai kengjiu bamme. Meaning se khat ga ronna tadsuan makge. Haichiujiu aliu situse phui kawang lanbo jiu aliu revisit thiu lanbo aliu de chiuralo, re-envision thiu lanbo chiura ma sise de gase aliu tad mengtang lublo, de tadtang lublo, de tadtang lu maklo, de kamsanna bamlo, aliu makum cham hai aliu haosiak khe chiujiu lukhai-e. Haichiu sibo lamga, Liangmai Enlightenment gu lamga aliu kaphuibo tingga, katambo Enlightenment di keng bamme, Buddhist Enlightenment chiujiu Buddha niu Enlightenment daobo, mara Buddhism ga di chiu Enlightenment daobo lo chiu lamga di bamme, mara Eastern Enlightenment, mara India ga di Enlightenment kakhengjiu padjiu kabam di bamme, chiudi para thiujiu aliu European Enlightenment, 17 nai 18th century ga pad kamibo hai aliu si phui kadaluniu aliu khu tade, de padsanna bamlo chiubo lamga makhem thiukhai ni-e. Haichiujiu European Enlightenment lamga siniu aliu sia base thiu agu ladkeng ga para thiujiu katambo Buddhist Enlightenment kumbo, mara Japan ga Enlightenment wangbo, mara Korea ga, maksara Europe tam lam gu wangbo, thang gu ruangga European gu Enlightenment tu base thiula dinkhai ni-e. So what is Enlightenment? Chiujiu aliu si kam bamme, situ Age of Reason chiudi ku-e. Sibo wan tuse para thiujiu Immanuel Kant gu definition, what is Enlightenment chiubora se para thiu chang thiu-e, dare to think. Dare to think. Makum ping makbo, ya, maning ping makbo, maniu ping makbo, phiu ping makbo, chunrang thiubo, mainiu atu khamnambo hangga bam makbo tu-e. Achun arang thiujiu makum suibo tu-e, chiujiu de din sui-e. Haichiujiu Enlightenment wan ga hai aliu masan siakjiu aliu sirabo-e. Haibo wan ga hai, European ga hai, chiuralo, paniu mik rakpadbo, paniu chun rakpadbo wan khat-e. Karaiga paliutu skit man maniubo, church niu paliutu gomting bamniubo, mara theology niu para thiujiu katam hingtu skit man maniubo se Enlightenment ga se pang pra pajiu tuhoi, department tuhoi, aliu khuga education gu centres, universities gu department tam tam padbo-e. Tang se haibo Enlightenment ning ganiu chai marapu padbo-e chiujiu aliu din sui-e. Haichiujiu degasuniu de chiujiu hao miblo Enlightenment hai chiusira aliu phuimui phuiboga first ga Renaissance ga wangrai mibo-e. Renaissance chiubo rambara revive mara rebirth, mana lunbo, wang kalan lanbo, chiura mana palanbo mara kasan daobo chiura ma de chiuralo, mana lunbo chiura mane akhu ra alad gara katam jai ga siniu de chiujiu define thiu ralo chiubora kengga thiu lu sui-e, chiudadi Renaissance wan se para thiujiu paphi bang hao mibo-e, Enlightenment ning se. Don khai dia mibo-e, Renaissance se. 15 nai 16th century tingga. Dechiujiu Renaissance pad miblo chiubo aliu phuimui phui tingga first ga se Christian gu centre nia bamniu-e si tingga. Khat siniu Rome, khat siniu Constantinople le, sise Turkey, tuhoi present Turkey ga bamme. Haibo gu Constantinople ga Christian gu centre katibo khat le. Chiudadi Christian maidungniu sigase lung maguijiu Christian dung leng lung maniu-e chiudadi Muslim dungniu attack thiujiu Constantinople tu hai kamkao mibo-e. Kamkao mi tingga Constantinople ga Christian kawibo wa kasibo, sigase ariak kasi maidung, masa ningting maidung hai paliu hai pak madao lambo-e, mara paliu saikhai kamrabo-e. Sibo don jengga niu paliu pakbo don jengga paliu pak tingga paliu gu ariak pakhiangna, ningting pakhiangna se library ga kabambo mania pakhiangna se khunglu pakbo-e paliu. Khunglu niu para thiu Italy lam pakkhaibo-e. Italy ga wang khungwang tingga Florence, para thiu Florence ga paliu khunglu niu paliu silu khungwang khai gap chiu tingga Europe ga ha kamibo ariak ajiu gase Constantinople lam bamniu-e. Chiu tingga paliu Italy ga Florence ga kabamdung se sibo ariak ramba gap chiu tingga, oh, kalu se aliu khuga ha kamibo ariak wajiu haiga bamniu ma, Constantinople lamjan khungkhuang gasuniu, khoira paliu khuga se ningting hai kasan thiujiu paliu khuga padlan mibo-e. Kalu karaiga paliu khu hai, karaiga Socrates niu kumbo Greek philosophers dung ka ningting dungniu raokhai kadiabo ariak ramdung hai kenglen ha mibo-e chiu dinsuibo-e. Chiudadi hai gasuniu khungwang lam gasuniu ningting keng daosan lan mibo. Chiubo don jeng mai khuga, hai Europeans dung khu hai kalibo wang mibo-e, hai first kalibo-e chiu dinsu-e haitu se. Chiubi haitu se mana lonbo, mara revive thiubo, mara revert chiujiu ku-e. Haichiu Renaissance wang mibdung gan dekam gu kali thubo, di thubo pad miblo chiura humanism-e. Humanism chiura chamai hai khoira para thiu mibo-e. Kalu karai hai chara tu para thiujiu, chara thiu mi chara, maniu tarin, chara chara pingrin chiujiu bamniubo-e. Chiudadi humanism hai wang mibo-e. Tuhoi chara tu hai pakhai gasuniu tunthuak paluniu chamainiu centre mui mibo-e. Haichiujiu chamai tu hai importance pidiang mibo-e. Chamai gu ningting tu, chamai gu ngamkam gu, chamai gu tendon, chamai hai paronna paneng phiu rabo siniu chara tu ronna aliu chara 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 chiu bamdao lak mine chiubo gu idea se padbo-e. Haise pad mak talakbo-e, aliu chara, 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 chiujiu run tadi kadihpiri hai lungsi lakbo-e, kadihpiri lungsai suijiu, chamai, chamai chara wan di bamme, chara, chara wan di bamme, chamai chara wan di bamme, maksara, agu environment, agu ecology, agu nature tu tadi importance kapibo wan bamme. Haichiujiu thangna hai aliu holistic ga siniu understand thiu rabo siniu phui rabo siniu chamaniu chara, chara, chara chiu bamniu daolakbo-e. Haichiujiu, Renaissance hai padde, sisaiga, sibo donjeng gasiniu chamai tu importance kapibo dungga niu next ga pakalan piuse Protestant Reformation. Reformation padmibo hai para thiujiu Renaissance pad mara padlakbo-e. Reformation wangbo hai. Para thiu Martin Luther, paniu Germany ga Reformation haomi se, para thiujiu chamai paronna paronna Tingwang tu alam rapsiniu, akaga wa wa ramme church kumbo, mara priest kumbo, bishop, pastor dungniu nguluniu aleng kheng thiukhaibo, mara aleng alam khaibo hai papang pageng ha-e chiubo gu lamga paniu chamtanjiu chapkhai mibo-e. Sisiniu personal faith, agu malumga importance pithu rabo-e. Mainiu aleng kheng thiubo wi Catholic chengga, gangga chamainiu priest khangkhanniu ainiu paliutu dinkhaibi paliuniu aleng kheng thiu lan chiubo gu cheng ram tu hai suini ta kamibo gu ngamkamme para thiu Protestant Reformation hai. Haichiujiu Protestant Reformation hai Renaissance pad makra pad maksui chance bamme. Chiudadi Renaissance pad dungga niu Protestant Reformation wangde, sigase chamai tu hai importance, individual life, maksara personal faith, individual tu hai importance pi mibo-e. Pibo donjeng ga degang palamme, individualism. Individualism di pad mibo-e, chalun makjiu capitalism di sigase hao mibo-e. Capitalism chiu hai wa makbo-e. Paneng paneng lung rabo-e, paneng paneng competition ha kam rabo-e, paneng paneng phe rabo-e, phe kangam ngam makhon ring rabo-e, phe ngam kalak lamdung ra chiu sai bamlo, chiubo jai gu understanding khat de. Haichiujiu survival of the fittest gu idea hai capitalism ga tengga jao-e. Sisi di kam ga siniu para thiu pad mibo lo chiusira, Protestant Reformation kuwang ga siniu de pad mibo-e. Haise, para thiujiu sociologist gu expert Max Weber jiu, pagu ariak The Protestant Ethics and the Spirit of Capitalism chiubo ariak gase parao masan raokhai bambo-e. Dechiujiu capitalism se pad mibo lo, dechiubo ga siniu Reformation ga siniu sise pad hao mibo lo chiubo lamga pa dinmui dinkhai bamme. Haichiujiu, padon gase scientific revolution hai padle. Tuhoi gu Renaissance nai Protestant Reformation sai hai scientific revolution hai wang mibo-e. Chiujiu scientific revolution ga hai para thiujiu karaiga aliuniu mara kadihpiri nam thiuniu maning maniubo geocentrism, kadihpiri niu gangbo-e. Kadihpiri niu gangbo-e, earth is the center chiubo gu idea ga khamthiu lung maniubo-e. Maning jam maning ga si lung rap jai-e. Kaniura ai kama ga pad ga phui gap chiu tingga, naimik tu phui ting, naimik hai malai ne. Ai ngao siniu, ai kadihpiri malai bambo chiubo ai khat feel thiu makbo-e. Dao ta. Chaluniu, chahiu tu phuilo chun, chagan tu phuilo, thangna hai. Amik niu tu phui gap chiu tingga, agu sense ganiu phui gap chiu tingga, wagubo-e. Puimdung hai malai chang malai bam kumniu ai ngao khaibo-e. Chiubo kadihpiri nadung hina hai, kadihpiri nang gang-e, katamdung hina kadihpiri tu tatueng bamme. Chiujiu lukhai bamniu-e, situ si geocentrism chiujiu ku-e. Chiudadi sigu idea tu hai maji makge chiujiu first ga Nicolaus Copernicus niu din mide. Pa hai chara cheng katad hao-e, pa hai priest le, pa hai wagu khao makge. Pangpang academic thiujiu chang thiujiu, mara scholar thiu chang thiu khao makge, pa hai priest le. Paniu din mibo-e. Naimik niu gangbo-e, kadihpiri niu gang makbo-e, chiujiu paniu din-e. Chiujiu pagu idea tu hai heliocentrism chiujiu ku-e. Chiujiu helio chiusira wagu lad ga siniura, Latin ga nisira, naimik chiu ku-e. Haichiujiu heliocentrism rabo-e, ga naimik niu gangbo-e, kadihpiri pakhiangna se naimik tu tatueng bambo-e, chiujiu paniu dinpad mine. Chiudi pakhuga se machine habo, pakhuga se technology ha-e, pa proof thiura ne. Chiu tingga pa proof thiu ngam la ta mibo-e, chang siabra proof tingra. Chiudadi paniura theoretically, oh, naimik niu gangbo no, chiujiu pa dinkhai diabo-e. Chiu tingga Johannes Kepler, German gu scientist khangkhat niu Copernicus ha maobo rabo-e chiu pa matanjiu Copernicus hai, Copernicus niu dinkhai diabo wi gu naimik niu gangbo rabo-e chiubo sai, maobo rabo-e chiu pa phiubo-e. Phiu, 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 phiu wang mide, naimik niu gang maniu-e paleng tade. Chiujiu Johannes Kepler niu tade, oh, Copernicus hai maji-e chiujiu proof thiu-e. Chiudadi pakhuga sibo wan-ga pakhuga da mania habo phuira ne, check thiura ne. Chiujiu pagu theory saisuijiu, haigu Copernicus niu maji-e chiu lukhai ga sina. Sichiuna sai wang Galileo Galilei niu kanam ga telescope, sida paronna pagu telescope taliu leng kha. Paniu pagu telescope taliu luniu, paniu chahiu chagan pakhiangna phuibo don jeng ganiu, oh, Nicholas Copernicus niu dinbo, mara Johannes Kepler niu kadim hai maji-e, naimik niu gang-e, kadihpiri hai naimik tu tadpui bamme chiubo gu idea run makjiu practically sise pagu telescope thinluniu paniu patu ngaoluniu proof thiu mibo-e. Haichiubo saiga, Isaac Newton niu law of gravity, kadihpiri hai kha katu matinjiu, maksara aliu hai kai tan maniu, kadihpiri kaikum kaikum bamse, kadihpiri ga aliutu hai magnetic, aliutu pulling bamme jiu, aliutu siajiu kadihpiri ga aliutu pi bam tan tan khai bam, pai tan mi maniu bamse law of gravity niu-e chiujiu Isaac Newton niu proof thiu lan mide. Haichiujiu, tuhoi dinkiujiu kabambo hai maidung hai Christian kawi maidung maliang-e. Haimaidung hai atheist kumbo, mara non-Christian kumdung makbo-e haimaidung hai. Chara cheng katadbo, chara tu kasi maidung maliangbo-e. Karai gu scientist dungra chara tu kasi maliangbo-e. Tadao scientist dungniu wi gu atheism kumlam tu influence thiubo de. Para thiu sao ha, Richard Dawkins kumbo, Dennett kumbo, mara Sam Harris paliu bam kalin-e. Si maidung siniu gu influence tanjung bide, tadao de atheism lamjai machak khai karem jiu-e science dung, karai gara scientist chiu masara si maidung tade church ga fully involved thiujiu church gu Bible tu base thiulan paniu changa kam bamniu maidung maliangbo-e, haimaidung hinase. Chiujiu, paliu tade persecute kathiu di bamme, church niu tade paliutu, paliu lad hai maji makge, paliutu hai mao-e, chiujiu para thiujiu Galileo, chiu hai tanjiu kamra kambo-e. Chiujiu patu hai rattit ratmanbo jai kadi bara bambo-e. Ratmanbo chiubora patu hai walam walam pi takhai tami pa chiulum paky ga siniu changam kamra kam, kani kamlo chiu tadi nang hai public lecture kumbo jat jat pi sui lakge chiu kumbo rule keng paleng de taliu khai bamme church niu. Chiujiu paniu tadi persecution ha mi hang makge church niu. Chiu bam tadi paliu hai Christian kawi mai-e. Haichiujiu paliu ngamkam saiga next ga Enlightenment pad ramasuangga Francis Bacon niu pa hai English mai gu officer khangkhat le, pa hainiu dinmibo-e. Aliu hai scientific method ga aliu hai base thiu rabo-e, aliu hai test kam rabo-e, experimentation kam rabo-e, aliu hai empiricism thinpiu rabo-e chiujiu paniu dinpad mibo-e. Paniu raithubo-e chiu dinsu ye haibo lamga paniu science ra modern science hai thinpiu rabo-e chiubo haibo idea pa raithu hai Francis Bacon khuan pa raibo-e. Padi Christian kawi khangkhat le. Chiusainiu, Rene Descartes niu de cogito ergo sum chiujiu I think, therefore I am chiu dinpad le. Haichiujiu Rene Descartes gu nai Francis Bacon gu idea hai point tambi-e. Francis Bacon niura experimentation, wi gu scientific method hai thinpiu rabo-e chiu-e. Chiudi Rene Descartes niura philosophical method thinpiu rabo-e chiubo jai ga dinne. Cogito ergo sum chiura I think, therefore I am chiu brambara, I doubt, therefore I am chiujiu dinsu ye, I think chiu makra I doubt chiujiu. Chiujiu paramba siak niura, I hai pakhiangna tu malum sa-e chiujiu, tangna tu malum sa mibo-e, tangna tu. Pai aru, ai maning ga bam tingga, mara ainiu malum sabo chiubo hai, tuhoi, kama ga chaki bambo, mara, kama ga chamai ran tad kareng kimbo, mara idea pakhiangna kadihpiri ga pad wang bam hina tuse malum sa rabo-e, malum sa rabo-e haibo doubt se. Malum sa kum lupsaiga, chiudadi khat ronna ba malum sa makbo-e, khat ronna. Sise saolo chiura paronna patu. Dekamlo chiusira pase makum bam khao bide. Paronna pa makum bambo-e chiubora, paronna patu, pagu identity, paronna patura pase doubt thiu makbo-e. Chiujiu, I think, therefore I am chiubo idea para thiujiu parambara situ-e. I tangna tu doubt thiu-e, tangna tu malum sa-e, waga chahiu kabam da chahiu tadi, papa mainiu kumbo, mara Satan niu, mara chara niu maseng khaijiu ma saosi ralo, ha sida kachang mak bam sui-e, wi gu da kachang mak sui-e, haidi kachang mak sui-e, haidi maji mak sui-e, chiu tangna tu doubt thiu kamme. Chiu tadi khat ronna pa doubt thiu makbo sira paronna patu, pa paronna patu doubt thiu makbo-e, kanra pase maning bam khao bide. Sisiniu paronna patu doubt thiu makge. Chiujiu paniu din kapad laibo-e. Chiutu I think, therefore I am chiujiu ku-e. Explanation na thengjiu din lubo-e. Chiu tadi, chiujiu si i cham cham ga, chiujiu lukhai-e, chiujiu pagu-e. Dinne. Haichiujiu Enlightenment thinkers poina para thiu Enlightenment ga wang mide. Enlightenment Europe ga pad kami hai group sum thiujiu padbo-e. Science tu importance pibo-e paniu hai. Scientific method tu importance pibo-e paliu hai. Tuhoi kadihpiri gu science tuhoi, modern science tu hai importance pitang pibo-e. Sibo ruangga group sum ruangga first group tu hai rationalism chiu ku-e. Simnung hai reasoning thinpiubo. Api makra, amakum, ahua thinpiubo. Aliu Liangmai niu, nahua thinpiulo, napi thinpiu mane chiu dinnin ba. Sibo reasoning power tu hai pa wagu-e. rationalism, situ se, api thinpiulo chiujiu sikumbo rationalism chiujiu ku-e. Situ hai, si ruang chap matan dung hai René Descartes, Leibniz, Spinoza, Immanuel Kant baniu haisi kachap matan-e. Chiuluniu empiricism ga group ga siniu dungniura scientific method ga para thiujiu, aminiu ngao siakbo, akon niu chiu siakbo, mara niatao siakbo, test kamrabo, observation, experimentation khoi, aliuniu science lab ga kam kabam gu hai, sibo hina tuse importance pibo-e. Haichiujiu empiricism nai rationalism hai khat khat tu contradict thiubo-e haibo ga. Chiura, panai gu foundation hai dega importance pibo lo chiubo ga. Khangkhat niura api thin kapiu lamjiu importance pibo. Khangkhat niura test kumbo kambo wi gu lab ga experimentation ga kamla importance pibo-e. Haichiu simdung ruangga Francis Bacon, John Locke, David Hume, Berkeley, paliu siniu importance pi-e. Chiuluniu sibo group saiga sum piu siniu skepticism hai naniu ra tamna tujiu critical thiubo, malum masa kambo, kalu wi gu René Descartes gu I think therefore I am chiu wi doubt kathiubo se. Haimdung gu group, Descartes bamme, David Hume bamme, Thomas Reid bamme, Kant bamme, hai Immanuel Kant. Hai group hai kasia gara mix kathiu di bamme, tad taruang suibo, tad tamdao, tad tam di bamme. Chiudadi haimdung hai saina, tangna hai scientific kamme. Chiudadi pagu importance tu tam lale. Rationalism dungniu, raithum dungniu ra, logic kumbo, mathematical dungtu importance pibo jiu, siga sira para thiujiu experiment kamra pageng hajiu maths para. 1 plus 1 equals to 2, chiubose, what experiment thiura pageng hajiubo. Chiudadi empiricism dungra test kam maksara proof thiu lakge chiubo gu lamga paliu cham tanne. Skepticism dungra tangna da malumsa kambo. Science tu dade malumsa juju-e paliura, para thiu David Hume baniura. Chiubodi hai group sum hai aliu para thiujiu Age of Enlightenment ga pad kamibo ngao-e. Haichiujiu effect of Enlightenment ga Immanuel Kant niu kanamga, rationalism ga tadi kawat bamme, empiricism ga di kawat bamme, siniu panai hai khat turuang madao lakge chiujiu synthesize thiubo kanambo Immanuel Kant niu. Chiubi Immanuel Kant hai kadihpiri ga ningting thubo khangkhat ni pabo-e. Chiujiu politics ga wang tingga khoi Jean Rousseau, mara haibo Montesquieu, mara Voltaire paniu politics lamga, social life lamga kengga dinkhai dia-e. Chiuluniu encyclopedia, ariak kadibo, kum 26 kumbo raokhangbo ariak haibo encyclopedia hai rao pathu, raithu mibo haibo Denis Diderot nai Jean d'Alembert niu rao raithu mibo aliu sidi ngao-e. Haichiujiu Enlightenment dungniu de kam milo chiusara paliu gu first importance hai scientific approach le. Scientific approach paniu hai luni kambo kham thiu hai scientific approach rabo-e chiubo chap mibo-e. Niaboga, church ngamkam tu question thiu mibo-e. Church gu phipham hina kenglen tu superstition kumbo, mara wi gu vision padbo, prophecy ramme, miracles ram jat jat hai kangsia pachang pad ma mara, chamaina niu pangpang taliu pad gum lianglo chiu kum hai paliu kengga question thiu mibo-e si wan-ga. Chiubo un ma Enlightenment don jeng gasiniu revolution tu wang mibo-e. Para thiu French Revolution pale, American War of Independence pale, khatdi Reformation kengga monarchy tu question thiubo kum di kengga wang-e, chiulun democracy tu khung wang hao mibo haibo wan-ga. Haichiujiu kalu dinbam gu scientific method ga hai rational thinking, logical, khatdi critical mind hai paliu khuga haise para thiu-e, haise aliu khuga wang madao lakge, aliu khuga bam madao lakge, aliu khuga progress wang madao lakge, kalibo scientific progress hai pad rabo-e, padjiu kabam hai aliu accept thiu rabo-e, haikum hai aliu hai kadihpiriga wang madao lakjiu-e chiubo gu ga aliu chap nu hai aliu ngao-e. Chiubo lu saiga mapui mai gu women's right kumda tesiga siniu idea hai pad mibo-e, mapui maidung hai kalu karaiga patriarchy ga paliutu rat mantingjiu bamniubo, bamniu hai tuhoi mapui maidung college ta hao rabo, maksara scientific ideas paliu khu wangbo ningting ram hai paliu khu pad nang, paliu kengga mapui mai gu rights niu di champion thiu hao mibo-e. Haichiujiu Enlightenment gu ideas Europe ga kapad don jeng ganiu kadihpiri mana thain katang spread thiu lun makjiu influence thiu bam khai-e. Haichiujiu tuhoi, paliu saiga tuhoi Arthur Schopenhauer kumbo, Karl Marx kumbo, Friedrich Nietzsche ma, Sigmund Freud ma, mara huiga Hegel ma, maksara modern philosophers, scholars, historians ma, kadao daobo pakhiangna tuhoi postmodern kenga tangde influence hai thiujiu bambo-e. Kawi lam di kathiu bamme, kasabo di bamme, kasiara critic thiujiu thiu di bamme, kasiara maksara pure influence di thiu di bamme, chiujiu tamrit rijiu bamme. Chiu bam dade influence ha kam ma, bam kam mibo-e. Chiuluniu aliu tuhoi Liangdung tuhoi haibo, Zoom ga taojiu kabam maidung tade. Aliu college kiu khai mibo, maksara aliu research kam bambo, maksara aliu PhD kati bam, aliu kham thiu tade, zai khai ma zai khai ga Enlightenment gu influence haibo wang tamjiu bambo-e. Aliuniu study thiu masuk makbi de si makjiu maksara aliuniu chiu mai kasui sai suijiu, maksara flow sai suijiu, aliuniu chiu machen tadkinjiu si maksara Enlightenment hai khamthiu gu pad, maksara influence ra bam kamme chiujiu dinkhai ni-e. Haichiujiu, aliu decades of Enlightenment, aliu Liangmai khuga pad kamibo sigu tukum 2001 ga 2010 lungga pad kamibo hai para thiujiu kengga changam pad mibo-e. Maksara kengga ten mibo-e. Para thiujiu masanbo Bible hai release thiu-e, masanbo Bible release thiubo sai 2001 kum thiu-e, sigu Bible hai sile. Haibo Bible hai si kum thiu-e. Chiuluniu Liangmai Passover tade sibo kum 2003 ga changi-e. Liangmai Passover gu book hai sile. Paliu gu souvenir thiu taliu pad hai. Chiuluniu tribe recognition hai 2011 ganiu recognize la thiu-e. Chiudade 2003-4 ting hai tanjiu wi, Oja Kapisinang niu hai Delhi ga khangluniu changam kambo aliu college kiu kim tingga ngao-e paliuniu kamluniu paliu saidi suiluniu tadkhaibo thiu jao-e. Haichiujiu sibo tingga niu aliu Liangmaidung gu recognition chiura mine. Liangmai chiubo hai masan pad raniu kam tingga paliu kengga tan tenkhai diabo bamme. Chiudadi 2011, 10 sainiu recognize ra masan siakjiu Government of India niu ra thiukhai-e. Haichiu education lam tade kengga si ningting di si pale chiu dinsu-e aliu 2001 to 2010 lungga kalibo wajiu phungwangbo-e. Aliu khuga ningting maksara jobs mara career mara changam kam, kawibo, kasabo, kengga aliu khuga padsan mibo bamme. Haichiujiu aliu 2001 to 10 lungga wa kamlu makge chiujiu dinna hai-e, kamlu-e. Tentang makbo bam sara chiu plus na. Haichiujiu socio eco cultural consciousness kumbo aliu Liangmai-e, aliu Liangmai niu aliu lungthiubo sikum di padsan-e, economy ga tadi wisan madi keng di padle, politics ga di Oja Mani tadi MP khangtangbo sibo wan-ga aliu Delhi ga college pi wang tingga pa tadi MP thiujiu bamniu-e. Khatadi sibo wan-ga MLA tadi Oja Mangaibo, Oja Awang madiu tadi MLA thiujiu bamniu-e. Haichiujiu katam-tambo gu political, economic, socio ga tadi wisanbo kengga padbo, maksara tension bo di kengjiu bamme. Chiu tadi aliu sisaiga 2011 to 20 lungga tadi, tad, takum kariu khoi tadken wang mibo-e. Aliu dejiuga tension wang malan mibolo, dejiuga tentang lu makbolo chiu tadi aliu makum rane kengjiu bamme. Haichiujiu aliu phuiboga, wajiuga tentang lu mak di bamme chiu dinsu-e. Wajiuga ten lu di bamme. Sisiniu aliu makum suanjiu aliu makhem thiu lan nane bamsan-e. De tensan ra, maksai sisan ra bamlo. Aliu tuhoi, aliu diga wangtang makbo kengta mide. Puidi ram tadi sa karen bamkhai puidi ram, chiu tadi puidi ra connection ra hajing ra mak mibo tuhoi hai. Para thiujiu tuhoi IT road kumjiu phuilo. Naniu aliu na tingra pui kamin kiu misira hapta nia sumra tad makbo gari. Dekamlu chiura JCB kumbo tractor ra maha bide. Tuhoira thainai kamin kiu misua, tuhoina pad phe mi. Chawan pad phe mi. Thainai lai wang ta misua, chawan lai wang lan nam no, chiubo information wang lan. Tuhoina taliu khailu wang lan ra no, chiujiu taliu khailu niu wang lan. Chiubo speed se tuhoira bam mibo-e. Aliu class 8, 9, 10 ga kiu tingga ra newspaper chiu hai, tamai ga newspaper hai jeng makai saiga chahiu sainiu aliu ngao ngao-e. Dekamlu chiura Imphal tadbo hai pak tad makbo-e si tingga Naga gu, nai Kuki mai gu chari di bam mide. Chiudi tuhoira everyday newspaper hai wangtang bamme, internet hai wang bamme, electricity tu wi bibi khang mine. Aliu Liangmai gu subject tu phuilo. 10 run tajiu 12 tadi thai kum ga siniu exam thao mibo-e. Khoi BA ne di aliu prepare thiu haolan bamde. Haikumjiu maruang phungdi prepare thiu bamde BA ne. BA gu syllabus ne ja. Bachelor's degree gu syllabus ne prepare thiu bamde. Aliu Liangmai di tuhoi thiu haojiu bamde. Chiujiu aliu khu hai wangtang kamakbo chiubo hai, disubo wangtang kamakbo chiu hai kengta mine. Chiu tadi aliuniu sirabo siniu enlightenment chiubo, ningting sanbo chiubora pawan khat lan makbo-e. Aliu pawan khat daobo chiubo, wibo tukum kariu chiu dinkhaibo lasiniu siganiu loi mi makbo-e. Sibo wan-ga wajiu ten lu khe chiujiu dinkhaibo lasiniu aliu tension na kengjiu bamme. Haikumbo enlightenment ra process le, sisiniu dynamic thiu saisuijiu tadsanjiu bam rabo aliu. Second loi lu tadi, second khat palan tadi, aliu hai wisan sisanjiu disu san nane, aliu matana pageng bamme. Haichiujiu aliu Liang khuga tuhoi phui tingga, aliu tuhai khu hai wichang wi mijiu bam tadi wisan na pageng bam khai. Sigase aliu kali ra kasia bamme, para thiu aliu khu hai kapingbo, chiubo bam makhai. Hai pingbo, chiubo hai, para thiujiu karaiga kakam kinam niu aliutu wang, mawang khaibo don jeng ganiu, chiuluniu India maidung niu wang aliutu mawang lan chiubo don jeng ganiu aliu khuga kaping ma hai, nkiu khang mijiu masi makde aliu pao-peh keng ra chiu kaping majiu ra makbo aliu khuga. Chiudi aliu khuga kaping wang mibo-e. Aliu Liangmaidung run makge Naga maidung katangde, tuhoi Naga maidung khuga kapingbo chiubo hai, unconscious level jiu, subconscious level ga tanchang tanjiu bambo-e. Hai papi lamjiu ra, saodi i ping ralo, i chakui piu-e chiu bam bane, palung lamjiu ra pingchang pingbo-e. No, Naga maidung independent daom ra sua. Dekam chiu rabo next day na India maidung kam pi tamra. Chiubo gu se, kum gu ronna kam maning tikengjiu bambo mai hai. Chiubi de kapingbo, chiubo hai aliu khuga bamchang bamme. Sisiniu kumbo kaping hai kawi makbo-e. Chiujiu aliu Liangmai ye, chiu mangam mai tikengjiu bamme. Aliu khuga karai gara mangam chang mangamdung, tade thao dao dao-e. Dekan ma chiura Liang dai mai si makdung hai. Liangmai chiura saoram, saoram lo, chiujiu maniu lan lan ne. Liang chiura i chiurai karai thu-e thai ne. Chiubo don jeng kam mangam, ira din mangam me Liangmai chiubo ra. Chiujiu siang dungniu ira, Ao nge, ira Tangkhul nge, mara ira Haibram nge, chiu dinkhai ta mibo-e, chiu mai tadi bam phuibo-e. Akum hai aliu khuga bam ta mirabo thao-e, aliu khuga kum kapingbo, kumara din mangambo, Liang nge, chiu mangam hai aliu khuga, bam sui makge. Mara, ai, mainiu ngam sira, ai di ngamme. Mainiu tad ngam sira, ai di tad ngamme. Mainiu, mai jat niu haichiu ngam sira, ai di ngamme. Chiubo hai aliu khuga pad bamme. Education ga aliu suan bi khai-e. Chiubi de aliu hai papoi poi nga tachun ngulde. Education hai aliu khuga wang, wangchang wangjiu bambi na de aliu khu hai nkiu nkian makjiu ma suan bi khai. Chiubi de papoi poina tuhoi dinjiu, kaluang lam gu papoi poi da asutbo kum hai aliu ngao-e. Haichiujiu sikum hai kawi makbo-e. Education wangjiu aliu khuga full, holistic education bammi sira aliu sikumtu, wajiujiuga maning makhung makjiu lung mirabo-e. Scientific thinking hai wan, wachang wabo aliu gu jat ga hai tamchang tambo-e. Haise aliu khuga bamchana pageng bamme. Critical thinking aliu khuga tamme. Khatdi, logical, maksai rational makum aliu pithin piu hai tamme, aliu lungchun lamjai na changam kam kengdiang kumme. Haichiu don jeng aliu hai superstition kum tu tadi malum chang malumbo. Malum makdung, maksara malum makdao kalao khaidi bamlu bui-e. Chiudi superstition kum thiukhai khoi tang aliu Liangdung. Chiubi de, khengthiu katandung, pastor dung katang na de, tuhoi, paliu ben kia, kum ben paliu gu horoscope kum check thiubo sikum kumbo kam kam ha, sikum katang paliu tadkin kha mai de, ha makbo aliu Liang, kaningting dung-e chiu para pa bamde, sikum mai de. Chiulaniu aliu khu hai de chiuralo, ngepuiniu pakhun kyga chawang kathiu kumjiu. Aliu khu hai papoi poina gara riao riao luniu platform di pam sira, wa, pao si ta mibo, pao pangam la mibo. Chiubo mai di keng bamme, haikum hai aliu niu kawi makbo-e, aliu jat ga hai, kum hai kasuanbo, mara wangtang kamao bamjiu-e, chiujiu aliu, ngao paibo, si paibo bamme. Sisiniu, de tension nalo, maksara aliu, de kamsan nalo, chiubo tingga clue se Immanuel Kant niu din kami kumjiu, dare to think, makum ping makbo, maning ping makbo, chiu hai aliu khuga wang madao lakbo-e, aliu hai. Haise mao-e, haise maji-e, chiu hai, makum wijiu, pi thinpiujiu, ahua thinpiujiu, alungchun, pakingna thinpiu luniu, haibo hai, makum masukbo hai, aliu khu wangra pageng bamme. Haichiujiu Alexander Pope niu di din mide, paniu di, haibo ladkeng hai, maji chang majibo, wi chang wibo-e. Aliu hai, know then thyself, presume not God to scan, the proper study of mankind is man. Ya, haibo ladkeng saisui sira, aliu chamaina thiujiu, aniu ronna aliutu study thiujiu phiura niu pawan chang Tingwang niu aliutu sao i saolo, i saolo, chiujiu Tingwang niu aliuniu answer pigo, pigo juju ra makge, chiujiu Alexander Pope niu din kamibo se aliuniu pageng bambo-e. Aliu hai, chiuralo, wakhat chiu nang dade, Tingwang, wakhat chiu nang de Tingwang, Tingwang chiu daolakbo pawan chang ra. Tingwang hai chiu kum makge. Tingwang khuga aliu base thiujiu lungkam kimbo-e. Chiu bam dade, aliu kadihpiri gu ningting, kadihpiri gu ideas, kadihpiri gu knowledge tade, thinpiu luniu lungkarabo wan keng bambo-e, Tingwang niu si tapikhai kam bambo-e chiu hai aliu sirabo-e. Haichiujiu holistic Liangmai development hai aliu khu pageng chang pageng bamme. Haichiujiu si thangna social ma, cultural ma, aliu gu economy ga ma, mara education ga ma, psychology ga ma, thangna gase holistic kind of education development hai aliu khu wangna pageng bamme. Haichiujiu, chiumaksara aliutu kapinbo, ningting bijat khao, mara pamun si bi khao niu aliutu nam pakhiangna su kapin ngambo-e, aliu gu jat ga hai kanlo chiura wi gu logical thinking, critical thinking hai wat don jeng ganiu. Chiubi de, aliu khu hai pakakhat ra, pulpit kumga, charaki kumga, niu dinpad kamibo ra, chiuralo, kaphik di di mibo. Khangkhat piu hai mara bambo-e, pa mara, para pot bamlu wi-e. Haichiu tingga, visionary khangkhat niu, nang hai mara bamme sisiniu nang khengthiu tama sai mirabo-e chiujiu dinkhaibo se. Pa hai wibo ra don jengga niu, pa se sai maniu, palung chariu ju jiu. Wibo ra ganiu sai maniu, palung chariu ju sai la mibo. Mai di keng bambo-e. Chiubo di haikum hai, pra aliu hu hai di kamjiulo chiusira wibo critical thinking habo di don jengga niu-e. Sibo don jengga niu Karl Marx niu aliutu din mibo-e. Religion ra opium kumbo-e chiujiu. Chiubora chara cheng ra ganja, maksara chara cheng ra number 4 kachiubo, makra drugs kachiu kumme chiujiu pa din mibo-e. Chiubora aliu hai reality ga lung maniu tinggen, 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 makra, chara, chara, chara chiubo lamjai maliang aliu pao makeng ju mibo, chiubo di aliu khuga ha makge. Haikum hai, chamai hai ningting maksara kum hai pad mibo-e. Haichiujiu atu suan chiu mala pabo, atu kamik mala pabo-e. Sisiniu aliu gu preaching kum ta phuilo, naliu sermon kum ta aliu ngao-e. Aliu hai di chara la, aliu gu nuan tu din makeng sina, Jesu gu lungsiat tu din makeng kamakbo gu church tu aliu khu hai. Chiubo di aliu khu hai kapingbo, makra kapinbo, maksara wi gu nuan, makra aliu khu hai, suan kiu karap jai gu maliang aliu din makeng-e. Jesu gu lungsiat din makeng sira aliu hai kubi kubi khang rabo-e. Chiudi nuan lam din makeng sira aliu khinbi, khinbi, khinbi kiu rabo-e. Sisiniu aliu hai, nuan lam din makeng maniu Jesu Khrista gu lungsiat lam din makeng ra chiubo keng bamme, pastors lung maksara mari ga dadi. Haichiujiu pachang palingbo Christian cheng ra tinggen gadi khatdi kadih gadi-e. Siniu-e Jesu Khrista tangde pa papum siakniu kadihpiri ga wang lungbo se. Kadihpiri tu pa importance pibo don jengga pa wang kadihpiri ga lungbo-e. Chiulun pa kadihpiri ga saijiu cross ga pa saikhaibo se sibo don jengga niu-e chiujiu aliu, sira pageng bambo-e. Haichiujiu aliu gu church visionaries tu kumniu apao-pe cheng taliang milo chiujiu, kasabo cheng taliang milo chiusira maji lenbo, apao-pe cheng taliang milo chiusira sita mao chang kamaobo ladle. Haikum hai, king kasabo ladle. Kanlo chiura apao-pe cheng chiu sira para thiu dithubo apao-pe cheng ruangra chalad le, lianglad sile. Chalad lianglad pao ta milo chiu bam kumbo-e sise. Apao-pe cheng taliang milo chiu bam hai. Sisiniu apao-pe cheng ruangga paman kungthu hai lianglad le, chalad le, sise taliang dao lakge, sisiniu haikumbo lad hai kamaobo ladle. Haichiujiu aliu gu kadih, aliu gu chalad apao-pe niu aliu niu khai kadiabo hai aliu thin matipjiu bamra pageng bambo-e. Haichiu aliu Lianglui, mathamlui, mathabo lui kumga aliu lungbo ramsuang kawi hai-e chiura chiu, chiudi aliu pao-pe wasi makbo tingga chiulan mi. Chiu aliu pao-pe niu aliu neng charam pikhai dia tura aliu, wagu rama, thinpiu si ma, paliu kumjiu aliu lungtang ma, aliu pao-pe kumjiu aliu wasi tang ma, chiudi aliu pao-pe tura ngao mala, aliu pao-pe gu lulung tura waneng chang ma. Chiujiu aliu pao-pe cheng di ai si ma, khatdi tuhoi kadihpiri gu lulung kadihpiri gu ningting di khuga, atu se machit ting. Chiubo kaga aliu Liangmaidung hai kalung bam phui-e. Haikum maidung jengga aliu hai kalibo wang madao lakbo-e. Sibo don jengga niu Socrates niu chiujiu din-e, "An unexamined life is not worth living." Aliu ringting ga, desiak le aliu lungkimlo chiujiu aliu phiu maksara aliu lungkimbo paramba hai-e. Chiukumjiu Friedrich Nietzsche niu di kadin bamme. Kaniu hai pakum saora pageng bambo sao madao lakbo-e. Chiukumjiu kaniu pakum sao kumjiu aliu da pawan saisuijiu lungra tabo-e, kalira tabo-e, kali madao lakbo-e. Haise kali maksara aliu khuga kasaibo wang mirabo-e. Haichiujiu aliu Liangmai hai pawan saisui aliu tadrabo-e, pawan saisui kali ma, kali rabo-e, mara aliu Liangmai sai rabo-e. Sidon jengga niu Charles Darwin niu pagu theory, main theory ga, wi gu natural selection gu main theory hai adaptability, pagu main idea hai chiubora, chiura lo pawan saisui lung ngamrabo, kali ngamrabo, wi gu change wang ngamse, para thiu thubo-e, haibo gu Charles Darwin gu, theory of evolution gase. Sisiniu adaptability hai aliu khu pageng bamchang bambo-e, pawan saisui aliu katadbo, mara lungbo, kalibo hai. Kali maksara aliu tade suiluna ha mirabo-e. Chiujiu wi Friedrich Nietzsche niu din bam kumjiu si maji gap chiubo-e. Haichiujiu aliu khu hai critical thinking bamra pageng kabam hai, haibo gu ideas kasia bamme. Haichiujiu aliu khu hai, evaluation thiu ngamrabo-e, correct thiu ngamrabo-e, analyze thiu ngamrabo-e, question di thiu ngamrabo-e, synthesis di thiu ngamrabo-e. Haichiujiu haikumbo idea hai aliu khu bam misira critical thinking hai aliu khu bam mibo-e. Haise para thiu aliu khu, haikumbo idea hai aliu khu pad maksara aliu maikum tang lakge. Sisiniu aliu research kam bammai maksara aliu ariak katimdung ra kumbo critical knowledge, critical ideas, logical foundation hai aliu khu bamra pageng bamme chiu dinkhai lani-e. Haichiujiu, Benjamin Bloom's gu taxonomy jiu chamai keng haigu hai base thiu lana din dinbo aliu ngao ngao-e. Haichiujiu paphi bang lamjai na haorabo-e, pagu pyramid se paphi bang gasuniu. Aliu chamaina chiuchiu hai aliu gu ningting hai haichiujiu khit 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 khang-e. Raithuboga remember, chia, understand, apply, analyze, evaluate, create. Haibo step saisuijiu aliu hai ningting hai khit khit khang rabo-e. Haiga kasiang lungra khangtang lumai bamme, khangtang lumakmai bamme, haiga se khangtang kalubo last, khangtang kalumdung hai, hai ningting create thiu ngam gu ningting khang mimdung-e. Simdung ra ningting create thiubo chiura ideas kasan phung paibo, arik kasan rao pai ngambo, makra ningting kasan society niu pi kapai dung hai. Kasiang nungra arik rao mak singdung bamme, chiu tadi ideas ra paliu kengga kapibo mai, makra influential thiu chang kathiu mai bamme, paliu gu idea hai original, paliu gu idea hai sukchang sukbo din maidung siniu arik rao mak bam tade. Haichiujiu haibo step hai aliu khuga tade tadjiu bambo-e. Haichiujiu school dung kumga ra, kengmlen ra remember, understand kumga siniu loikhai bam kha-e. Chiudi college khang mi sira apply kumbo, analysis khang-e. Chiuluniu aliu research kum khang ra evaluate thiu luniu create thiu ngam hai. Aliu research dung khuga kum hai pad rabo thaosiak ke chiujiu tade dinsan khai ni-e. Haichiujiu holistic thiujiu dinboga namdungtu taliuboga school kumga tade haibo gu formula, Howard Gardner niu kadinbo multiple intelligence haisuijiu follow thiuga tade kasia dinkhai ni-e. Haiga se kinetic chiu apum physical te importance pirabo geng bamme, interpersonal communication eng tadi, agu linguistic tadi wisan khangbo, mathematics ra logical understanding akhu wangbo, makra naturalistic ra environment nai, agu nature nai lungboga khat khattu interconnect thiujiu interrelate thiu ngambo, si tadi pageng bamme. Aronna atu, tadi interpersonal, mana inter, mana intrapersonal communication, aronna atu tadi kathuat khaibo, aronna atu haibo lamga, wi, wa gu Snoop Dogg niu dinbo khat bam chama memes ga dao kengga pad pad bamme. Pa chamaidung tu thon kiu-e, I thank him, I thank him, chiubo last ga, I want to thank myself, ja, for believing me, for kam ha, accepting me, chiubo khat kadinbo bamme. Snoop Dogg niu men khat pa niu kam ha stage ga kadinbo. Aronna atu kamalumbo, aronna atu kathuatbo, chiubo tadi pageng bambo-e. Haichiujiu visual ga tadi aliu smart thiusanjiu, mara music ga, any music ga tadi, kamsi mak bamdi, guitar kamsi mak bamdi, drum kamsi mak bamdi, kingbo, maksara akhu akumbo inspiration ha wangbo. Chiujiu holistic kathiubo intelligence hai namdung khu di pikhai ra pageng bamme. Chiujiu dinsan khai ni-e. Haichiujiu kanamboga de tension na pageng bamlo, chiusira aliu Liangmai khuga khoi para thiujiu aliu college tadjiu kabam mai, mara maira maidi katad mai, kaluang ga katang niu khoi aliu khu hai culture despisers mai, mara socially alienate thiubo, maikum jao tang labo, maikum tang kala mai hai keng aliu khu bam mide. Hai maidungtu hai aliu di chiujiu ju wang lan nalo society ga, maksara aliu katang da aliu da social alienate kathiubo di keng bamme. Maikum tang kala labo kan lo chiura agu education jiu wijiu makbo da karai ga haise na tingga wa sisanjiu, mara phiujiu lungkhang la mak bide. Sira mine, chiubi di sikumbo thaodaobo kengjiu bamme. Chiu bam tadi aliu tuhoi pawan bam khai-e, aliu hakum maidung, aliu Liangmai ruangga social alienate kathiubo mara culture despisers dung tahai ningting pikhai luniu aliu kha mathiu hai khat thiujiu develop thiujiu holistic thiujiu tadkhang rane. Pageng bamme. Haichiujiu internet, electricity hai aliu khuga tuhoira kam chang kara kum wangjiu bamme. Chiudi aliu gu benefit ga thinkhai bam ma thinkhai maklo chiudi aliu maning ra pageng bamme. Cities ga da electric ha misira aliu khatdi lungsi lakge. Para thiu internet suang tadi electric ha sira tadui matin nabo electric niu, mara carpentry hina se electric ngam maliang-e, rice mill hina se electric ngam maliang-e, tadui di sakra hamrabo electric wang mak sira light tu din tajiu, TV kaphui tu din tajiu ja, tadui di sakra hamrabo-e, kasiam kira tingkai dang tadi electric niu matin gu bambo-e, maksara pakhiangna hai electric niu run thiu gu bam wan mibo-e. Chiujiu aliu hai electric aram madi ga wangchang wang tingga TV phuichang phuibo mara internet thin mara chang thin mara jiu enjoy thiujiu lungram ne aliu thin mara kin ma, chiu makra aliu gu benefit ne di thin kin lo chiujiu aliu makum ra pageng bamme. Kasiam ra thin kin ne electric thin wi thinjiu kalung mai bamme carpentry ngam, electric wang maji wang hai turan paniu gu carpentry ngam zun zunjiu thinjiu kapabam mai aliu ngaojiu bamme. Chiudadi chichim maniu lungchang lungjiu enjoy thiuchang kathiu mai di bamme. Internet wang-e chiujiu aliu learn thiu maniu enjoy thiujiu YouTube kumma Facebook kumma phuilan mai ta arijing arijing kalung mai di bamme. Akum hai di kawi mak-e. Aliu khuga critical mind, scientific temperament hai aliu khuga wangsiak rabo wan mibo-e. Chiubo run makjiu aliu khu hai, aliu gu lungchun ga, kaguangbo lungchun, Kalu gu adaptability ja, pawan saisui aliu tadao kalabo adaptability thiudao kalabo. Kumtu hai kadih pang ra pageng bambo haibo decolonizing the mind hai pageng bamme aliu lungchun ga, chiuralo, mainiu atu ranmanjiu kabambo, atu skip manjiu kabambo. Mai chiura chamai chiu sun tade, wibo mai, kasabo gu idea, maksara atu develop thiu ngam labo, maksara achun rang thiu pa ngam labo, akhuga critical mind, scientific ideas hai wangdao kalabo, atu ranmanjiu kabam hai. Kumbo bam sira agu alungchun hai kadih pang ra pageng bambo. Deconstruct thiura hai pageng bam chang bamme. Chiura makjiu aliu gu society hai rangkang tu preference thiu ma, education tu preference thiulo. Chiu saisuijiu progress di decide thiurabo aliu future de. Aliu hai rangkang pageng bamme, aliu hai education pageng bamme, thangna pageng bam kamme. Chiuda de tu prefer thiulo, chiu saisuijiu aliu hai progress hai, aliu gu future hai, si saisui tadbo-e chiubo hai aliu sira pageng bamme, aliu education ga preference thiu diang sira aliu future hai bright thiu diang sude chiu tadi lukhai-e. Haichiujiu holistic education kalu din kami kumjiu sise aliu khuga emphasize thiukhai, aliu dinjiu bamme, aliu hai, tachiralo holistic thiujiu kamakbo don jeng gasiniu kasiamdung khuga se, tachiralo, chalui ra thiu si bamme, chiuda di platform ra ha paliu ne, chiubo don jeng ganiu walam makai khaira na ha lami. Haichiujiu ball ra masui si jat jat bam, mai kumjao tang lami, meng tournament poi poi ngajao haisiniu meng club ga mathenna gu level ga ha tang lak lami. Haichiujiu wangtang kalabo haibo ti bamkhai-e. Chiujiu mapuimai tu aliu ngao mala bam sira aliu society ga Liang society ngao mala bam sira aliu wi panlabo society thiurabo-e, siniu mapuimai tu ngao mala society hina se manibo-e, mai kum tang labo-e, Indian society ti siniu khoi tang mani bam khabo-e. Caste system kumbo, racism kumbo haibo, Dalit mai kumtu ngao khala, tribal maidung kumtu ngao mala kum hai, mapuimaidung tu run tu effect tang thiubo, paliu run paliu tu dadi ngao mana, ngao mala lan chiubo de siniu tachang kasabo-e, aliu hai mapuimaidung ngao mala society tu sira aliu society hai mani rabo-e. Aliu Nagamdung rongga para thiujiu mapuimaidung hai mani makungbo society hai, Aomai nai Tangkhul mai-e. Sisiniu aliu rongdi rai bambo-e chiubo aliu sira bam. Aliu mapuimaidung tu khanjiu, mapuimaidung tu ronna khanchiajiu, paliu tu, kum tu ronna tachiralo tanui thiubo, khat khat din pala nui ha, nui ha, nui habo gu jat ga aliu lung bam thenra, aliu khu tadi wangtang kamak bamme. Nui rabo-e, tanui thiu rabo-e chiu bam tadi ngao kam la ra jao mak rabo-e chiu bam tadi. Haini, Liangmai consciousness aliu khuga bam mahalo chiuboga, wang hao mide tuhoira aliutu recognize thiu mui thiu mibo de. Chiubo de tuhoira aliu Liangmai-e, i si Liangmai-e, i Liangmai piu khatle, Liangmai pui khatle, i Liangmai leng chap rabo-e chiujiu, kalungbo ringting hai aliu khu wang rabo-e. Haichiujiu aliu khuga khoi arik karaobo chiubo hai para thiujiu Liangbo arik akhu de arik samriu kum bamme. Haichiujiu, arik samriu chalajai tu haigu chabang cham chiujiu haigu artha leng raokhai diabo book poi ning-e, booklet le. Chiura de informative chiu chang thiubo jiu paniu karaobo kumse. Mara haigu Oja Kaikhamang niu karaobo Liangmai lungwangbo racham khatdi talung jaijiu, ramting kaben chiu hai Oja Kaikhamang karaobo arik kumbo hai da kum, watheng hai publish thiubo. Haigu kengta liu niu mainiu talung chiu taliu paibo kumbo. Mara, tingtheng rapen chiu hai, Hunnibo, Doctor Hunni niu rao paibo gu poems, collections of poems jiu. Haikumbo kumbo, haiga pa tingga haigu The Trial from Khuilongdi jiu. Haigu Namthiubu Yang niu karaobo arik kum hai. Informative thiubo, aliu tuhoi dinjiu, Liang khuga arik ha-e, Liang lamga arik ha-e chiujiu aliu complain thiu bamse maobo-e, thiu maojiu-e. Sisiniu mai kasianiu atu maniu kuwang wang-e. Arik hajiu da, arik hajiu da. Nang phiu ma, nang haimdungtu maniu ma, haimdungtu nang paodao ma, chiubo maniu tingga. Ai paodao makge, ira maniu khai makge, sikumbo kengga response daodao-e. Haisiniu, aliu khuga Liang khuga tadi hata mibo-e. Wigu mai kumjiu, Maruangmai kumbo, maksara, haigu Aomai kumbo, Semamai kumbo, Tangkhulmai kumtu hatang lak bam khabo lade. Chiudi aliu khu tadi kengga bam mibo-e, ningting lam tadi, aliu Liang warik lam tadi, akhu di bam phui-e. Ngao pawan habo sikum ram la i ngao len nang lakbo lade. Chiudi aliu Liangmai consciousness, i Liangmai-e, i Liangmai leng alung kathiu mai-e, chiu hai aliu khuga padsanna pageng bamme, chiudi dinkhai ni-e. Haichiujiu all round development aliu khuga wangsanna pageng bamme, pui kapha, chiu wira pageng bamme, sirun makjiu aliu khuga chamai gu development, human development haida emphasize thiu-e. Kanamga, Liangmai tu mainiu di rankhai lakge, aliu mainiu depend thiu ngam lakge, aliu India niu di aliu Liang tu rankhai la, aliu Manipur government, Nagaland government niu rankhai lakge, aliutu Ao niu rankhai la, Tangkhul niu di rankhai lakge, Maki niu di rankhai la, maksara dinlanjiu Maruam niu di aliutu rankhai lakge chiudi dinsui-e. Maruam tu i ngao khalabo lad makge. Chiudi Chiudi dinsuibo aliu Liangmaidung hai aliu ronna aliutu ranlam no. Sisiniu aliu Liangmai-e chiubo hai aliu si masan siakjiu Liangmai niu alung thiujiu kachapbo hai pageng bambo-e. Haibo hai Enlightenment ga karaiga 2001 to 10 lungga haise khe chiukhai kamibo gase haise lungtang rabo chiu tuhoi next generation aliu khuga bam mibo-e. Sisiniu aliu next 10, 20 years lungga kalibo kengga khungwang raniu aliu matang khe scientific ideas se aliu thinpiu khe, chara tadi si khe, chiulu science di thinpiu bui thinpiu khe, critical mind aliu khuga wangjiu critical thinking bamlujiu aliu hai ningtingjiu lung-e sara aliu society di wating kamakga mai kumjiu lungmei tang mirabo-e chiujiu dinsan khai ni. Chiujiu pon kawibo pikhai peng gasu thank you-e, haidi kingmui king haijiu thank you bamdu khat ne, thank you de. Acha. Wi de, chiusara, thank you-e. Singna, Doctor Meswangdi, nang nagu pawan wibo lungga nang nagu topic ga dinmui dinkhaijiu, chiujiu aliu leng pageng bam gapbo, aliu Liangmaidung niu tuhoi para thiu thubo chiura mine hai nang dinkhunbo point dungse. Chiujiu nang dinmui dinkhaijiu pageng bamme. Aliu Liangmai Foundation di, aliu gu objective, chiu maksai aliu niu machunbo haise, haise de, aliu khuga rational thinking, chiu maksara logical temperament, haikumbo aliudung holistic development, education lam bidi, chiu maksara aliu gu language, culture gu importance, hai hinase chiujiu aliu maidung khuga pi realization phungwang khai raleng chiubo se aliu gu main objective thiujiu aliu Liangmai Foundation di chiujiu tad kumambo-e chiujiu nangniu thainai haibo gu lamga dintao khalanjiu ntu di thune nangniu pawan wibo lungga dinkhaibo jengsu chiujiu aliudung thai wangjiu bammai aliu participants maidung, audience maidung leng tuhai pawan lekhaide, naliuniu aliu gu speaker piu khuga maniu khai nibo, chiu maksara comment thiukhai nibo, chiu maksara naliu gu, naliu lungga bambo question thiukhai nibo bamsai naliu leng tuhai pawan pikhai-e. Okay, ingu khanai sir. Ingu khai sima, meeting chair. Oh, oh, hello, hello. Okay, maidung kangdi comment pikhai nibo, niu khai nibo bam sune, chiudi raibo thiujiu iniu kam hai, I mean, comment khat pikhai ne, not necessarily question. Thank you, aliu gu thainai speaker niu palam kuibo, point kathiubo. Very visionary thiubo gu topic aliu rongga share thiubo jengsu. Giujiu karaiga aliu gu chair niudi introduce thiukhai mine chiudi, ngut kari maidung kang, aliu gu speaker lamga sikma bamsai, aliu Liang kaki gara double MA ye, PhD di double raleng kamjiu me. So, mala papa gu mai chiuse, equal MA. Okay. Theology di jaosai MA sum me. Oh, theology di. Pangpang, coming kam ra gu tam de. Sira. Okay, wi, nang de orally dinkhai mine, reorganization, re-recognition, chiudi chiura wi chiu raokhai mam sira, tribe recognition chiu me. Haiga para chiusi audience nung kang bisi ni mine. Aliu haibo gu 2011 ga, 2012 ga gazette pabo-e, 2011 ga Indian Parliament niu aliu gu Kacha Naga gasu Liangmai chiujiu kamjibo zan pura leng recognize, sibo gu nomenclature kang ga kalibo haise 2011-12 ga-e. Chiu aliu mostly wan kakeng aliu recognize chiu thin thin ne. Recognize chiu makjiu, thin ma daola sa, re-recognize chiu rabo sangnu, masuang aliutu X chiujiu kukumbo sibo zan si lukhai lamne we kulo chiujiu aliu ka ntan tang gasu we kumi sangnu aliu masuang aliu gu tribe kahabo gu makge. Aliu tribe recognize chiu sira 2011 ga aliu lungkuang gu hisab ga bam mirabo di bamme chiu bida haiga. Poinaga, papung di makge haise aliu use thiubo tingga, arek rabo tingga use thiubo tingga haiga se aliu re-recognition chiu rama, chiubo se dinkhai ni-e. Aliu gu speaker niu karai lampan philosopher maidung khang kadihpiri gu tambo gu kengga din kiu mine aleng thiujiura informative thiudi thiu, maksai relearn thiudi thiu haise bamme. Haibo dung khang gu rase philosopher pakhiangna gu makdi mai khangkhat gu kumbo aliu point thiulujiu, focus thiulujiu aliu study thiura lengdi aliu gu Liangmai society ga critical thiubo gu thinking gu ngra bisai sikumse aliu focus thiura lengdi bamme. Chiu aliu gu society ga tuhoi visionary maksai kalen pabo chiu ma, nang namang sa sira chiu-e maksara, nang fasting bam maksara nang sai rabo-e, ring rabo-e, katibo gu ramse, tanna bam khai aliu khuga. Chiu haise, even theologian dung khang de, I think right answer hai de khuga. Chiudi aliu gu speaker niu din kami kumjiu, critical thinking haise apply thiu mi sira, rational thinking haise apply thiu mi sira haibi ni sidi kam habo rabo chiu sidi dinkhai bam mine. Chiu internet lamga di point kadibo i summarize thiubo di madunu haise, I feel like this should be a take away home message chiura ma. Internet gu lamga di aliu gu speaker niu focus thiukhai mine. Aliu chamai kakeng internet wang bijiu kawibo than thiukhai makne. Games thambo, PUBG kambo haiga kamliang thiujiu bamme. Internet ga din sara wadi kahabo thiu ta mine. Haibose aliu education thiujiu thinpiu ra sanglo. Maksai wa learn thiura thinpiu ra siga thin focus thin kena bamme. Maksai internet ga se aliu balance thiu maksara aliu puipiu tu mangai kamlujiu aliu lungmao mara gu di bamme. So, important kathiubo gu point haise dinkiu hai chiuse, comment thiu ma agu observation haichiujiu dintao khaijiu-e. Thank you e. Yeah, thank you e, thank you e. Maji-e, maji-e nang dinse. Okay, kakimai di padinkhai niu bam ma. Chiu kakimaidung paden bamga i point akhat niu khaine. Nangniu wi philosopher dung chiu maksai thinkers dung, hai Copernicus, Galileo, chiu maksai Kant, Voltaire, pajat pajat nang din kum khai mibo dung zan dung bamme siga se cha. Siga se khangse mira based on their Christian belief. They became a great scientist or philosopher. Chiudi kasem dungra, they are the, you know, atheism gu, chiu maksara, tuhai kadihpiriga problem keng paliubo philosophy follow thiujiu problem wangbo kengdi bamme chiubo wi, Kant kummai, chiu maksara Karl Marx kumbo paliubo philosophy haise di, chiubo se di bamme. Chiu aliu gu community ga thiujiu, aliu haise tuhai, aliu khuga haikumbo gu realization khat khat kumbo di wangra wangjiu makhai chiudi aliudung, aliu ariak katisuboga, chiu maksara aliu khuga expose thiu wangboga, tamtambo gu philosophy wangboga aliu haise, detiu pajaiga aliudung balance thiu ralo. Chalad tu kamsi de chiu khangap chiu philosophy khat, aliu gu belief nai chiu ma, aliu Christian belief nai chiu maksara aliu gu khat nai sui majeng church tu sui majengbo gu kha gu lam sara pa kamsi wi chiu bam tadi, aliu gu community ga thinpiu labo di wangsu ma. Chiu haibo wi sikhangbo gase, chiujiu aliu gu belief aliu gu haise balance phungwang ralo, balance pikhai ralo aliu maidung gu haise for future thinkers. Oh, thank you e, haise ja question kawibo-e. Chiudade aliu khuga sijiu din mabo, din pingbo, dinkhai sira church dung hai pang diang diang rabo-e, chiubo don jeng aniu pijiu dinkhai kamabo kengjiu bamme haikumbo, wa kasi kasi maidung gu ningting ram hai. Chiudade Bible ga siak ne dadi, sibo wan gu Greek philosophy hai thinpiu luniu Bible hai wajiu ga raokiu mibo-e. Chiubo de John siak niu, In the beginning was the Word, chiujiu wi word chiujiu logos chiujiu ku-e jiu Greek lad niu. Chiujiu si logos chiubo hai Greek gu philosophy ga Plato paniu hai thinpiu chang thinpiu gu ladkeng khat le. Chiujiu John hai kaningting dune raobo sai suijiu pagu ladkeng ga tadi wi gu Greek gu ladkeng ideas khoi luniu pa raobo-e. Siniu Greek philosophy hai pa thinpiubo-e. John niu. Paul niu tadi paniu wagu nam ga meng tingga, nam khat ga meng tingga, naramniu niu kahum bambo, naliuniu si makge chiujiu kahum bambo ra hai saolo chiusira Jesu Khrista-e chiujiu paniu din mibo se. Sibo gu ra Paramdung, wi paramdung niu kahum bambo ra saolo, chiudi simak chiudi paliuniu kahum bam ra nai, Jesu Khrista hai khat le chiujiu din taruang kabam hai culture khat nai culture khat gu tambo nia tu haijiu mathuk kamibo, philosophy nia jiu mathuk kamibo di bambo-e. Haichiujiu haikumbo taruangbo jiu mathuk khaibo chiubo hai Bible gara di ha makbo-e. Chiulun niu tuhoi Augustine, Bible ruangga makra theologians ruang pazan tadthubo Augustine hai Plato gu philosophy thinpiu-e. Thomas Aquinas niu Aristotle gu philosophy thinpiu-e. Haichiujiu philosophy, philosophers dung philosophy jiu thinpiu lun, ningting hai thinpiu lun paliu hai kengga ningting hai taliu padjiu Christian jeng hai kam madijiu kadihpiriga tuhoi paliu zan tadjiu wasi thumdung thiujiu bamme. Haichiujiu karai gasiniu paliu khura kumbo combination, correlation jiu ra mane, dialogue hai bam mibo karai gasiniu aliu khusiniu tuhoi tangwang ping nam kha la siniu. Haichiujiu tuhoi modern age ga para thiu Latin America ga khoi, haigu Argentina, Brazil, Paraguay, Bolivia baniu kumbo hai Chile baniu kum gase Latin American liberation theology jiu wang-e. Haigu theology hai saokhuan pad milo chiura, paliu khu hai society hai kaku kana jiu ma, lungkuina lung kasam dung hai khena jiu maidung jeng ganiu paliu khu hai dechiujiu haise kali ralo chiu phiu wang tingga Karl Marx niu paliu leng best wagu bamniu-e. Bible nai Karl Marx hai paliu jiu mathukbo sibo wan-ga. Jiu mathuk tingga liberation theology chiu hai padbo-e. Haichiujiu sibo kapad dung ga para thiu Catholics dung khuan hai padbo-e. Chiudi Protestant kam mathiu situ support thiu-e. Haichiujiu liberation theology hai para thiujiu kawi kale lungsam nai lungkui maka gu gap se kam ha raniu, equality se khungwang raniu, equity hai pad raniu kam matanbo-e. Haichiujiu paliu khuga hai wang mide. Aliu khuga tuhoi dinjiu aliu gu society ra hai maidung gu idea hai khungwang hai society kabuang rabo-e, church hai pang mirabo-e, sikum don ganiu khaengga khamnam di bamme. Chiu bam tade haise aliu neng kawi makbo-e. Ningting hai kawibo pageng kabam ra hoi wang taliang khai luniu analyze thiujiu study thiu luniu ningting parap siniu maniu aliu bai ken then ra aliu gu church hai chiujiu, sira lo kapin maga lungbo, mara kaping maga lungbo, masira maida hatang kalabo church thiujiu jiu rabo-e. Chiuniu para thiu Karl Marx gu idea, Karl Marx hai atheist le yo. Chiujiu pa chara cheng di kakhan makengjiu bamme. Chiudi pagu idea of liberation, revolution, pagu idea of gu lower class, proletariat dungne pa kachapbo. Ya, bourgeois dungtu paniu kamkao ran kambo capitalism tu khanbo kumra aliu neng di church ga di khoira pageng bammibo-e, aliu gu society di tu khoira communitarian idea ha wangmane, equality ha mane, lungkui nung lungwi wi jimne, lungkasam nung chiura sara di nakhat di hajiu government gu, wi gu ration gu chaban ramtu agunjiu lungkimai phuiting mine. Akum khuga aliu khuga Karl Marx niu gu idea hai Bible nai tatruangjiu khungwang luniu kalibo khungwang sui keng bambo-e, aliu bai ra hai, haijiu bai then aliu khuga suanbi suanbi ga trai mai ta tang abi bi ra wi siniu. Taolubi then aliu ningting san ne chiusira, ka ningting dung gu ningting kadihpiriga kalibo khungkuam dung gu ningting ra khungwang madao lakge. Chiujiu dinkhai ni-e. Thank you. Thank you. Piu mai kakim maidung di pawan likhai ye tuhai. Dinkhai ni mai bamsai, dinkhai ni bamsai. Okay, chiu mai kakim matu, chiu khon bamga nang na kalu dintao kumjiu aliu pao pe cheng tu aliudung phut khoi, chiu maksai pao pe cheng wi mai, chiu gu kha gase chalad, aliu gu most important aliu gu inheritance chiu rama, aliu gu heritage haise aliu lad haise ye, chiujiu nang dintao khai ye se, maji di maji ye. Chiujiu aliu gu tradition ga, aliu gu traditional Christian wang mak ting, aliu di chiu lungbam nilo, sigase wibo di keng bam. Chiu sabo di bamra bamme sira. Chiu tadi sabo sira. pakhiangna bam mibo de, tuhai aliu Christian thiuga wi di, wi di, wi di ma. Chiudi aliu tuhai aliu tradition se tu neglect thiu bambo haise, that is, delo, one of the greatest loss aliu dung leng haise. Aliu Christianity ra wangde, education ra wangde. Chiu tadi aliu gu tradition tu neglect thiubo, aliu gu oral literature dung tuhai ha wang mibo, aliu sita wang mibo, haise pikhaibo ga, delo alung thiuchang thiubo keng bamme. Chiu haise aliudung haibo gu oral tradition chiuma aliu gu tradition nai tuhai aliu gu Christian belief haise di balance haise phungwang lanjiu tuhai niu, naliu theological gu term de ha need khat bam mama de chiuda wi native khat, native theology, native theology chiu ma. Contextual, contextual. Contextual chiu. Ha. Contextual. Contextual theology. Ya, ya. Okay. Sise wi se kumbo dung sena aliu gu haikumbo tradition chiu maksara aliu gu, delo, pao-pe cheng chiu khai cha. Se kumbo dung nai aliu haigu present gu, church gu present gu khaga balance phungwang ra kambo gu dung ma sese. Wi dinbo gu khat dung se. Contextual se? Oh, contextual se. Yo, yo, yo. Chiu wi contextual ko se, how far is the progress in reviving our tradition or before Christianity wang maga, dechiu bo, how interpretation se dechiu bo sese na, aliu tradition bo lamga dechiu interpret thiu bo sese, and how is the progress in reviving or preserving our tradition? Oh, nana kadin kumjiu, wi gu revive kathiu di khat le, preserve di kathiu khat le, chaluniu khoi taliang di khat le ja. Chala jai tu kasa phira khoi taliang bamde. Chala jai tu head hunting kumra khoi taliang bamde. Chiu dati head hunting kumbo, maksara, da karai gu ramme, kasabo ramme, kataniabo, kachababo, lungchun ram hinara khoi taliang mide. Chiudi kawi hinara thinpiu luna Christian chengna tatuangjiu aliu Liangmai gu culture de thinwi thinkhe jiu kamboga. Tuhoi dinjiu, aliu gu theological circle para thiu Nagaland jiu kumra transform thiu chang thiu mine. Mizoram nai transfer wa gumdung se. Mizo nai haigu Naga dung Nagaland gara, aliu Manipur gara tanjiu makge. Aliu Manipur gara hai contextual theology di wajiu influence thiujiu mak bi-e. Kanra hai tadi sao theological group gadi saomdung niu contextual ga importance pilo pi maklo chumdung di bamlan mide ja. Chiu tadi haigu contextual theology si ramme kuwangdung jeng ganiu kawiu khat sinara aliu pao-pe cheng ramdung gu kawiu hinajiu khoi khang lanu niu aliu Bible cheng na tatuang kasui niu phui gap chiu tingga kengga bamme. Chala jai tu aliu pao-pe cheng ga chakhuang charao thiubo, ja, chakhuang charao thiubo kumbo, makra chaliu raobo kumbo, maksara aliu gu, wi gu altruism, selfless respect ja. Agu aron aneng wa maning mane, maine maning malungchun kum bamme. Chalaniu help thiubo khat khatdung khabo, lung khang hai kiname paky thiura bamsua, chiura community niu wang paky thiu khai ra paky se. Rakang khat pi lakge maide. Mara mai tibo gu lakge, sipky nam tu kheng lakge support tade. Maksara rakang e, maksara agu we cha, agu talup pilo, mara ajeng man pilo, chiu mai kheng makge. Apao-pe kengga paliu wang kha makbo-e. Chaluniu singgiu tad tingga, fishing kam tingga, chakha jon tingga, chakha pui kadibo kumbo khoidao tingga, amungga mapui chabani ra si chakha pui se, mapui pui niu pi makbo-e. Haikum cheng hai pao-pe kengga kengga alibo kawi bamniu-e. Tadao kengga ra de kadai la. Sikumbo tu din tajiu, asut chiura ne, dichinna aleng, aleng, aleng chiubo lungchun dadi aliu khuga wang mibo se, kasa di kengjiu bamme. Sikumbo ram tu hai, tadao keng gu lungchun, makra tadao keng gu lulung hai kali ne, chiusara sibo pao-pe cheng ram tu khungtip lai madao lakge, chiu don jeng ganiu revive ti thiu-e, chiu ram ne. Haichiujiu, sikum ram se ethics lam jai kadin mo sise, ethics lam tu. Chiu katam tambo haibo, Jesu Khrista lam jai di kadin wang ra bamme, makra church lam di din wang ra bamme, church di din lang khe. Tadao gu church lam phuilo, aliu gu church hai. Dejiuga ai thinpiu bamlo, charaky kiu chang thiura niu thinpiu-e, Sunday nai, nai ronna suan chuan. Sim nai ronna katam nai aliu thinpiu makge. Chiudi aliu pao-pe keng gu, wi gu khang chiuky liu chiuky biniu si phuilo. Suan chuan lanle. Tadpad kamakna hina siga meng tao marabo-e aliu. Taolu niu siga siniu, chalui thiujiu ma, chalen lenjiu ma, wa katijiu, wa mai khuan kati khuan mari kingjiu, learn thiujiu lung rabo-e. Haichiujiu sikumbo community house chiura mane, sikum gu value hai by church de aliu khungpad ngamla bamme khoi aliu gu church dung hai. Kanlujiura aliu gu church gara kam gu ha holistic thiujiu mak peng gasiniu sikum maram dadi kali ra pageng game church hai siniu apao-pe keng gu khang chuki liu chuki gu idea di kasia khoi wanglu niu church hai thinpiu khe, siga siniu ningting di taliu pad ki thiu khe, siga siniu chalui di kati ki thiu khe, siga siniu chaleng kalem khai di thiu khe, siga siniu wasi sam ki thiu khe chiujiu, tangna apao-pe keng ga wi gu khang chu liu chuki ga ainiu kawi rammai kati kalu kumjiu church tadi thiura niu matan khe chiujiu, ecclesiology chiujiu contextual church sikum gu lam ga tadi discuss kathiubo bamme. Sikum di kawibo bamme chiu lukhai. Chat box ga question ga bamme. Naliu gu theology. Ken pakhai ma tu sara. Tuma, ken pakhai de no. Question khat cha. Church nai politics tad cham sui ma, or church politic ga involve thiubo maji ma? Haibo lamga koina nang dinkhailo. Haibo ra clear answer habo-e. Chiuda tijiu niu aliu gu hai politics mira our view is so small. Jiu agu outlook si siam chang chiubo wi gu vote bank politics la aliu wangmi wangmi jiu-e. Chiumaksai politics chiujiu wi gu polity chiura agu society taliubo, agu nam wi sana taliubo, chiu gu idea, wi gu broad sense of polity ga siniu aliu hai gu church involvement ga phui sira church hai very much participate thiura pageng bambo-e politics ga. Chiuda wi gu vote bank politics aliu ram ga mathen kabambo. Hai khaomai NPF sua, khaojiu BJP sua, khaojiu Congress sua, chiu gu ga makat ra kamjiu, khat khat tu kamkao ra kakam gu politics ganiu aliu jaodao lao lale church thiujiu. Chiumaksai aliu didi sura ne, puidi thiu wang kine, maksai kapha thiu wang kine, ai aliu khuga development, school thiu bamme, college thiu bamme, aliu khuga institution wangsan kine, aliu khuga kumbo office taliu san pa kine, support thiu rabo-e sikum gara kadejiu support thiu mak ralo. Chiude ya, kumbo vote bank politics gara church involve thiu ga sira aliu khu khoi roi roi bamde aliu gu society. Church thiu makeng bi, society sabi sabi de. Aliu khuga pumtan bam thubo organization, institution nia bamme khat siniu church le, khat si politics le. Hai kania si tania kinthen ra, aliu gu society hai tania juju rabo-e. Sisiniu haibo society hai kania hai masan mi sira aliu khu tadi development jiu hai ngam la pa mi rabo-e. Chiubi de, church gu politics involvement thiubo chiubo hai disu rabo, wi gu polity, whole holistic development ga emphasize thiu rabo siniu vote bank politics ga wadaodi thiu mak rabo-e. Sikum gara church wadao jao mak rabo-e. Si jao se aliu nai sachang sa di dinkhai ni. Hello. Ya, chiu-e. Chiu-e, chiu-e. Chiu ma? Oh, chiu-e, chiu-e. Ai, chiu, church gu. Aijiu aliu Liangmai church gu ga, hai namlam phan chiu kalungbo paliu gu standard ganiu, chiujiu teaching ramdi pi bambo sijiu. Wakhat, chiu biblical ganiu paliu teach kam bam ma chiudang wakhat wi, kalu din kumjiu kangkak pinbo kumbo, chalung kam siam khaibo. Chiu kumbo ga sijiu, sai thiniu ro kumbo chiubo si dinkhaibo kum kumbo wakhat wrong teaching kum ramjiu bambo jiu sipiujiu, haijiu kalu dintao khaijiu sijiu, hai point kawibo khatde chiujiu sijiu, summarize chiu makdang, sipiujiu daolubo saira, aliu wasimai chiujiu chiu sikum na, chiu awareness sikum ramdi pi maksara chalung kangkang siambo chamaijiu tuhoi corona chiukhaijiu, nangra corona kamrabo-e chiukhaijiu, si apiu khat doctor niu din kumjiu, alung siamme, chiujiu, alung siamme chiusira panic sijiu alung kasiambo ganiu chamai sai nkengbo-e chiu din kumjiu cha. Hello. Ya, chiu-e, chiu-e. Alung siam khaibo sira chamaira disubo jai, aliu akumbo se namlam phan sichiubo thingkeng bibo, danai nam khatga sichiubo paibo jiu, nkhat chiu chara ri wang-e chiukhaide government tu kulujiu test kam tadmi, chiu test kam tad, kam kengbi, kam kengbi, kengbi, kengbi chiu, nammaijiu chiu, si chalung kachariubo da bamme, chiu kum rama hainiu invite kamlu ram da sikum da bam ma, chiubo tu i we akhuga, agu view ga, i chiu we agu, i kamningbo ga chiu si share kamkhaibo sine, chalung kamdibo piutu, hai sunla bamda tu, sunlu-e, kam tankhai, marankhai, chiujiu khat khattu kachu khai maksara. Chiu, aliu akumbo ramai, achiubo i aomai gu community ga i tankeng-e, sijengniu church kungga di sikumbo da phajiu mai sikumbo. Chiu biblical ga majin di kachang bambo di chiusai chalung kam hurabo di chiusai khat khat lung kam di rabo chiu pitu dinkeng-e chiujiu mai gu society ga di chinanza mai tu di tu kahubo la dinkeng ya. General information da bam ya. Paliu gu kahu sulon mak dijiu aliu chiu lungmak saisa, chiu lungmak saisa, chiu kumtu din bamda haidi chiu taokhai cha. Chiubo paliu gu church gu je activities kum ramda hai jaokhaibo kum ramda kawi wibo di bamme, mai khuga, mai gu kawi wibo ra aliu di ali lukhai chiubo, ya, iniu chiu kamningbo dinkhaibo, chiuniu sharing, just. Okay, okay. Oh, thank you, thank you, si kawibo point-e. Si dinkhai-e, situ kam chariu-e. Okay, okay. Okay, thank you, thank you. Aliu kimai participants dung niu, wa dinkhai niu bamma. Speaker piho maniu khai nibo, maksara niu comment pikhai nibo, pawan sia bamme. Hai. Chalad khat ja i poina suggestion khat pikhai ni research dung ne. Chiura BA, MA kiu dung ne, mai tu maniu kha tingga. Aliu ariak pabo ja, aliu karai ga ariak foundation kawibo niu kiu khang mak ren bide. Lajai tu kaluang lam gu school ganiu kiu khang ren bi jira bine, bine knowledge kawibo ra aliu daolu ma bine, wi gu public school ga Delhi ganiu, mara, Mumbai, Bangalore kiu khang lu kum dura, ai kiu khang tang ma sai suijiu, akura foundation sa wi ma sai suijiu. Aliu hai, ariak katin ni, ningting dao ni, chiudati aliu khu hai, kam ha wang tang labo, pa khai tuan si tang labo keng bamme. Chiuniu aliu haide, chiujiu ganiu si wi raniu kamlo, chiura ariak pa makeng lo, chiura pa, si most priority de ariak pa makeng, bi, si bi, si bi rabo khat bamde sise. Chiudati next gasiniu, ariak ade chiuniu mala thubo pa rabo lo chiu hai, sise gasiniu haobo-e chiujiu ira lukhai-e. Kana haise agu step khat de. Ise tate mai kum tang lakbo, chiura mine haikum gu karai ga, ai tate school ku kiu khang ma din group la, dinna, dinna ma de, school sai suijiu. Decision ningting dao ralo, kanra klu karai ga, khang piu naira, ujan dinpad tura pa si kum mide. Aneng ra de kamu lu jiu sima. First time chiu bam kha, u hao neng ra, sibo ladkeng chiu ju mi, sibo concept a plan hai mala pa si bam mi, chiu sai suijiu. Ai haide chiujiu paliu kumjiu hatang ralo chiu wang tingga. Oh, basic books dung hai pa ma dao lakge, introduction, cheapest books dung wi mala labo, poi poina foundation books ram hai pa ma dao lakge chiubo idea hai khu kaibo. Siga next kum book ram ma pa hao-e. Introduction to philosophy ma, introduction to sociology, introduction to linguistics, introduction to theology, de, introduction gu ruan da mala thu tu picture books ram da de. Chiubo sikum books ram palu ningting pa hao-e chiujiu, share thiu khai ni-e. Sisiniu BA, MA ti bammai research takiu hao bammai, naliu gu subject ga expert thiu nijiu, kam matanjiu, mai kum tang la bam tade sikumbo introduction ga hao sira, aliuniu advantage hai bam lane. Maniu aliu direct meng niu ariak pa, kadibo point niu pa hao ga. First page ga siniu, bing, sita jin. Sichiujiu aliu 97 page bam chang bam peng siniu. Akumbo basic source ga siniu hao sira wi-e chiujiu dinkhai ni-e chiujiu. Thank you. Okay, okay. Oh, thank you. Chiu kalu i akapiu nai, chiu ntha, anai chiu dinkhai tabo-e, aliu gu society, aliu Naga as a whole. Chiu phuiboga, aliu gu community haise, chiujiu writing mahai reading gu culture haise well developed thiu makga tuhai technology, software de ha, internet gu khagu wangmi, chiu namaidung haise ariak kenbo, ariak raobo lamse interest hai tami ma, shortcut tu masen mi, book tu, whole book ken makjiu, just summarize in few pages, chiu maksai in few minutes gu khalam, instant gu lam chiu tadlami chiu aliu leng loss no, tuhaira chiu i anai chiu dinkhai lu tabo-e, chiu aliu gu society, aliu community haise di reading nai writing gu culture haise aliu kengna develop thiura pageng bamme sise chiu dintao khalan-e. Chiu aliudung wa mai kakimai, wa dinkhai sanra ha sara aliu haiga su loi khaira kam mikhai, aliu 6:30 di kiura kiu ne. Chiu, Aliu speaker piu tu dijiu thonne, nangniu nagu topic lamga se aliu leng pageng bambo, aliu community leng pageng bambo chiujiu, dinmuina dinkhaijiu history tu hai Europe lamsu develop thiu khangbo rational thinking bo kha khabo lamsu sujiu, aliu Liangmai gu tu hai present stage ga tang chiujiu dinmui dinkhaijiu dijiu thonne, chiu nangniu thainai dinkhai se kalu din kumjiu aliu Liangmai Foundation gu objective aliu haise aliu di chiujiu haikumbo ga, kumbo gu temperament haise develop thiura kamkhai chiubo gu objective haise takum bambo-e. Nangniu nagu topic thiukhaibo tingga, nagu thainai talk thiukhaibo tingga, aliu tudi i refresh thiu kalanbo, revive thiu kalanbo chiudi bamme, chiujiu tu dijiu thonne. Chiu sironna makjiu, aliudung thainai wangjiu jaokhai maidung participants maidung tudi dijiu thonne, niu nangniu pawan rai pakhaijiu, aliu gu talk haise chiujiu takum bambo haise wang jaokhai jengsu, chiujiu hai mathiuna wangbo pai gasu haikumbo talk haise di wijiu takum lubo-e chiujiu dijiu thonne. Next talk di aliudung bamlan rabo-e, aliu monthly, bi-monthly chahiuga talk bamlo nia ni, second Saturday nai fourth Saturday haise aliu tu bam bamle kamne. Chiu next talk di mathiu wang jao khailanlo chiuse dintao khailanbo-e. Chiujiu aliudung haigasu loi khara kam mikhe, aliu gu hai Zoom account haise aliudung chiujiu LCFD, Liangmai Christian Fellowship Delhi gu chiujiu thinjiu bamme, widung tudi di thonkiubo chiujiu madu khailanne, thainai di paliudung nakha bam nakha sira paliu gu meeting di bamlan mine chiu-e, chiu paliu gu meeting suma kaga aliudung tu haise hai platform haise chiujiu thin bambo-e. Chiu LCFD tudi di thonkiu-e chiujiu dintao khailanne. Chiu wang mai mathiu tu dijiu thonde, speaker piu tu dijiu thonde, chiu haigasu chiu thainai loi khaini takhoi. Thank you de. Oh, thank you de, thank you to. Yo, mangwi khe. Thank you de. Thank you de.